Хула администрацийӗнче ирттерекен ларура та ҫулсене юсассине тишкерчӗҫ. Кашни кун ҫулсем ҫинче 10 бригада ӗҫлет. Ҫулталӑк пуҫланнӑранпа 7000 яхӑн тӑваткал метр ҫул сапланӑ. Халӗ Кривов, Павлов Мичман, Гагарин урамӗсенче, Максим Горький проспектӗнче, Сӗнтӗрвӑрри ҫулӗ ҫинче юсав пырать. Кӑҫалтан ҫӗршывра ҫулсене пахалӑхпа тата хӑрушсӑрлӑхпа тивӗҫтерекен проект пурнӑҫланать. Шупашкарта ҫеҫ 2025-мӗш ҫулччен 116 километр ҫула тӗпрен юсамалла. Хула ҫыннисене пӑшӑрхантаракан тепӗр ыйту – ҫӳп-ҫап контейнерӗсене вӑхӑтра пушатманни. Шупашкар хула администрацийӗн пуҫлӑхӗ Алексей Ладыков управляющи компанисене ку енӗпе тӑрӑшарах ӗҫлеме хушрӗ.